Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sera kuti ngati a defense kesi yanu ndiyo tani. Choyambira ndilongosole kuti munthu wa defense umapezeka ku court chifukwa choti wina wakusumira. Ifeyo mu mulandu sikuti tinasumiridwa. Ine ndikuyimira Adamson Mkandawire yemwe anali mmodzi mwa ma aspirant amene anatenganawo mbali ku chisankho chimene chichi. Ndiye mmene mulandu umayamba sikuti Mumba adawasumira Mkandawire, koma Mkandawire ndi amene adapempha court kunena kuti ndi mmene mulandu ulili ndi bwino inenso nditakhala nawo pa nthawi imene ukuzengedwa. Kutanthauza kuti ngakhale kupezeka kunoko singatene kuti tikupezeka kuno 45 osumiridwa, koma tikutengera ngati mbali imodzi ya anthu osumiridwa. Ngati defense, what's your argument? Tikayitenga nkhani yonseyo mukayimvetsetsa pali madandaulo onena kuti izi sizinachitike bwino, izi sizinachitike bwino. Ifeyo ndikukhulupirira kuti mwina niyo mmatsatira munaonanso mmene zimakhalira kuti dandaulo lilonse limene linaperekedwa lidayankhidwa ndipo linatha, ndipo chisankho chinachitika. Ngati ife oyimirira ngati Mkandawire tikunena kuti chisankho chinachitika ndipo Mkandawire anawina, Mumba analuza. Ndetu kubwera kuno kudzalitsimikizira ku court kuti onani kalata iyi, onani kalata iyo, onani soni izo zimene tabwerera ku court. Masanano tiyembekeze zinthu zorani kuti kombali. Tikhati kupitilira pamene talekera makamaka polionetsa court kuti zonse zimene zikudandaulidwa mkhotimo zidakozedwa kale ndipo zidayankhidwa. Kutanthauza kuti pali panopa ngakhale kuti mulandu uli mu court sikumene asotakhala mu court chifukwa zinthuzo zidakambidwa zidatha. Chabwino, amene uli mmodzi mwa oyimiratu mbali imene ya defense Justin Dzonzi ndiye minanene amoja kuti mulandu wayambatu kummawa kwa tsiku la lero ndipo ukhale ukupitirira masana nthawi ikamati 2:30. Ndi mkatimu munalitu anthu ma-reporters athu amene ndithu amatenga zonse zimene zachitika. Ndi ndikhalitu ndi mmodzi mwa anzanga amene anali mkatimu kuti atifotokozere tsatanetsatane kuti kodi mkatimu munachitika chani. Ndi mwina ndimulandire Amon Botawo amene atiyambire kuti kodi kummawako kwachitika zinthu zotani mmene mundakulandira Amon. Zomwambiri tukeni. Makhala menemo about 4 hours ndithu kumvetsera kesi imeneyi. Tatifotokozeni kuti kodi what transpired inside. Ndipo ndizoona nali mkati menemo kumvera mlandu umenewo. Kuyamba kwenikweni anali maloya amene akuyimira odandaulidwa amene nda Justice Dzonzi anayamba kufunsatu amene wa Vitumbiko Mumba kuti kuyamba kwenikweni afotokoze zimene kwambiri akudandaula kuti akudandaula chani. Ndiye Mumba amene amafotokoza naye kuti makamaka ati kwa iwo chisankho chimenechi sichinachitike ma primary elections, komanso ngati iwo amene wapikisana nawo pa primaries amene wawa sanazidi kuti ma primaries amene wawa achitika pa 11 May chaka chino, komanso kumbali yokhudza ma delegates amene kuti electoral college ya kuti anthu ovomeza kuti awanda amene akwena kuti aponye chisankho nawonso sanauzidwe komanso sanapatse chifukwa naona kuti before anthu aja kupita kukaponya chisankho chimene chachikulu muna kuti mbali zonse zigwirizane komanso zinaona kuti okay awawalira anthu amene akuona kuti akatani akaponye chisankho chimenechi. Ndikuyamba kwenikweni Adzonzi akuwafunsa mafunso amene kwambiri Mumba kuti afuze chifukwa chati mwina mwake akupanga accuse una kuti chisankho chimene sichinachitika komanso ali against everything whatever happened. Ndiye Mumba afuza kuti kwambiri panali kukondera komanso kuti Mumba yowa kwambiri kudandaula kwawo pazaki somene chachikulu kudandaula kalekale anayamba kulembera kulikulu la chipani pa 12 February chaka chino. Alemba makata amene wana angapo ndithu koma makata sabaka kulembera samayankhidwa kuti mwina mwake chipani chipange deal ndi ma challenges zosiyanasiyana amene Mumba amapanga raise, komanso kupale kukhudza kupanga verify my eligible voters sanapange malinga Mumba fonera kuti
akapanga verification ya eligible voters apena kuti ngati ma aspirants alandetu malipoti. So iwo ati malipoti amene wasanani sanandende kwa iwowa posanandende malipoti ndikuti kwa iwowa palibe verification exercise. Komanso abumba samafuloza kunena kuti maina anthu amene akuti aponyena vote amene okhala pa electoral college ambiyena kuti one mwa iwo ena ali manani members achipani cha MCP. Komanso maina anthu ena apanga apiye kawiri pa ujeni pa list ya amene wa ujeni ma eligible voters. So nkati imene mutu makambirwa zambiri ko basi kunena kuti zoti zambiri mafuloza isanga nthawi ina ya Mumba apedwa cross mind ndi ambali imene ya odandaulidwa. So kena kwamene atamaliza amene wa mbali ya odandaulidwa kwa mafunso ndana amene wa Mumba. Now it was 10 yoti akhumbo soko amene akuyimira Amumba amenewa kusatani kuti afotokoze kuti so afunso mafunso awiri atatu. Mwina mafunso amene anafunsidwa kuchokera ku mbali imene ya asoko inaliyo nani makamaka kwambiri funso yambira yeniyeni amafunsa iwo Amumba onena kuti kodi chifukwa chani mbali ya kwenikweni yangokhala chete ya pa ma violence amene achitika ku Chimawali ya kumene kuti kwachitike pale ma venues kwali ma venue yambana Chiwamali kuti achitike maujeni primary elections amenewa kena cause of the violence anasintha kuti kachitike kumbali ina. So akhumbo soka mafunso kuti ndi chifukwa chani mbali yanu yakukhala chete pa ma violence amene achitika. Ndiye Amumba anakhaonera kuti ifeyo nkhani imene iyi tipita ngati criminal case. So kwa iwo atakayipanga ripoti nkhani imene ku police. Komanso nthawi imene zimachitika iwowa anaona kuti ali kuchani ali ku London because mina apangira ma primary elections awene pa 11 May awene kuzimba Central Constituency. Time ino kuti Amumba anali unja ndipo iwo kambe mafuna kuti mwina kumbali yawo apange atengena mbali pa primary elections amene wawa inabusisha chalifa kwamba kweni ma primary elections mwene kuzimba Central Constituency amene achitike pa 30 April. So pa 30 April Vitumbiko Mumba anatozidwa kuti ma elections achitika pa 30 April ndipo sala kukonzeka. Kuma even that day amafuna kuti ma elections amene wawa achitike inabusisha as long as electoral college kama kuti eligible voters afuza mbali zonse kuti onse ngati ma aspirant candidates kuti safuzana kuti okay anthu awawa ndi amene akuyena kuti atani aponye vote mazisankho. Kumasa Mumba manena kuti ndi chifukwa chani ku constituency kwawo kokha amafuna kuti anthu aponye vote popanga queuing kumbuyo kwawo pomwe madera monse anthu aponya vote sakuja chipulula kuzera mujeni mu ballot. So ibeso kunseni nemeso Mumba anena kuti kukhala kapana kupana chinyengo kupasa mwina ngati mwina achipani mwina makondera candidate wina wake ponena kuti agwise ntchito queuing instead of using ma ballots. So adali pano mlandu umenewu awimisa kaye masana pano ukhalanso ukupitirira kumbali yawo ngati amene wa Vitumbiko makamaka kumbali yawo ngati amene akhumbo soko amaza kwafunsa mafunso amene akwayimira pa mlandu amene wa Vitumbiko. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.